Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan goar ni Tuhanta Jesus, Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus, hamuna ianakkonnami 58 halak na naeng manghatindanghon haporseaonmu sadari on. Sude hamu angka damang dainang natuatuanami, dohot angka tamue na ro di bagasan parmingguonta on. Sahat ma tabe sian hami saluhutna tu hamuna, horas ma di hita. Barita na uli mamangkulingi hita, lumobi patoguhon roha ni anakkonta manghatindanghon haporseaonna, i ma na tarsurat di Efesus bindu 1 ayat 15 ro di 23, huhut laho manguhirhon hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus tu bagasan ngolunta. Asa ahu pe, dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Jesus, jala holong rohamuna di saluhut angka na badia, ndang mansai di ahu mandok mauliate siala hamu, marningot hamu di na martangiang ahu. Anggiat dilehon Debata ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama ni hasangapon i, tu hamu tondi hapistaran dohot pangungkapon mananda Ibana. Dipatiur ma mata ni rohamuna, asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian panjouonna i, ro di surung ni hasangapon siteanon ni angka na badia i. Asa ditanda hamu nang hagogot ni gogona na sumurung i na tu hita, angka na porsea, sian pangkorhon ni hagogoonna na marmulia i. Ai di Kristus do i diulahon Debata, di na pinahehena i Ibana sian na mate, jala pinahundulna i tu siamunna di bagasan banua ginjang i, tu ginjang ni nasa harajaon dohot huaso nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tu ginjang ni nasa goar na tarhatahon, ndada holan di hasiangan on, dohot do di na ro sogot. Saluhutna do dipatunduk tu toru ni patna, jala dipabangkit do Ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huria i. I do pamatangna na manggohi Ibana, asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus, di bagasan tingki on, marolopolop do roha dohot tondinta, ala dipatolhas hita tu Minggu hananaek ni Tuhan Jesus tu banua ginjang i. Sude do hita manghatindanghon di na manaek Tuhanta Tuhan Jesus tu banua ginjang, harhar ma sude angka uhum ni haportibion dohot uhum ni hajolmaon na so tarihot be tu Ibana. Sada contoh na paling praktis diboto anakkonta na manghatindanghon haporseaon on do i. Isarana teori gravitasi bumi ndang marlaku i tu hananaek ni Tuhan Jesus. Ala anggo teori gravitasi bumi mandok, Nasa na adong di ginjang ingkon tuat do tu toru. Alai anggo Tuhanta Tuhan Jesus ndang tarihot be di hukum alam, hukum gravitasi bumi, ala Debata do parhuaso na mangatasi saluhutna. Songon na di ayat 21, nang nasa harajaon, nang nasa huaso, nang nasa hagogoon, ro di nasa hamuliaon, sahat tu bagasan tanganna, mangatasi saluhutna i. I ma Minggu hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus. Dung i didok ma nangkin muse, na hundul Ibana tu siamun ni Debata Ama i. Ise angka na hundul di siamun? Tontu angka na sumangap do on. Nang pe ndang apala songon i hita ingkon marguru, molo adong dua jongjong pamarenta di jolonta, sada di siamun, sada di hambirang, lapatanna na di siamun i ma na sumangap sian na di hambirangna i. Alani i molo jongjong hita mambuat angka hundulanta be, denggan do tong hita marsiajar sian i. Misalna pajumpa hita tu gubernur, hape sai hundul hita jongjong di siamunna, dohononna ma i bagasan rohana, na songgop roha i antusi on ma ning aha. Molo sai hundul tu siamun. Angka na pinarsangapan do na hundul di siamun. Molo marpesta hita angka damang dohot dainang, dung i hurang ma hundulan tu hulahula, ndang gabe dohononta, tu pudi ma hamu hulahulanami. Tetap do didok parsinabung, di siamunnami ma hamu angka na pinarsangapan rajanami. Nang pe misalna hurang hundulan. Alai diparsangapi jala dipatujolo angka na pinarsangapan nasida. Songon i do Tuhanta Tuhan Jesus analogina, di na hundul Ibana tu siamun ni Debata, Ibana ma Debata ni nasa debata, God of gods. Ibana ma na gabe raja ni saluhutna raja, King of kings. Ndang adong be raja na tumimbo dungkon ni Tuhanta Tuhan Jesus i. Jala didok nangkin di jolo ni turpukta on, mamarenta Ibana di bagasan uhum dohot hatigoran. Uhum dohot hatigoran i do ojahanna mangulahon angka ulaonna. Huria ni Tuhanta, di na tarhindat Tuhanta Tuhan Jesus sian Betania tu banua ginjang, mangatasi nasa huaso do Ibana, na so adong be huaso na boi laho mangihot Ibana di tongatonga ni ngolunta siganup ari. Hamuna angka damang dohot dainang, dia do hirahira apala unok ni Minggu hananaek on? Andorang so hananaek, Tuhanta Jesus i mangulahon angka ulaon haluaon di hita. Taida sian i aha ma na binahen ni Debata tu ngolunta. Alai dung Minggu hananaek, aha ma na boi bahenonta, dalanta pasangaphon goar ni Tuhanta i? Nang pe ndang pintor dihindat hita sian portibi on, alai naeng pangkeonna jala pararonna do hita, asa taisi Minggu hananaek ni Tuhan Jesus on marhite ngolu na dumenggan. menjadikan hidup kita hidup yang lebih kualitatif. Agar setiap orang yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus, hidupnya lebih manusiawi. Agar setiap orang yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus, di mana dia bekerja, kinerjanya lebih produktif. Agar setiap orang yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus, hidup persahabatannya lebih bermutu, lebih bermartabat. Agar orang yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus, kata-katanya juga semakin menggarami, perilakunya juga semakin terpuji. Dan tentu yang paling pokok, agar orang yang merayakan kenaikan Tuhan Yesus, imannya pun semakin kokoh dan semakin baik. Dibahen i do amang hea do didokkon Martin Luther, sasintongna hita naung dipalua Tuhanta Tuhan Jesus i, sebetulnya kita adalah warga negara kerajaan sorgawi yang sedang check in di dunia ini. Kita adalah warga kerajaan sorgawi yang seharusnya mencerminkan perilaku-perilaku kerajaan sorgawi di tengah-tengah dunia ini. Dan untuk itulah kita menjadi orang yang bersaksi lewat segenap kehidupan kita. Tu dia ma hita marpanindangi? Molo tajaha jo satongkin Ulaon ni Apostel bindu 1, adong disi opat lingkaran ingananta marpanindangi. Borhat ma hamu gabe sitindangingku ma hamu tu Jerusalem, dung i tu Judea, dung i tu Samaria, dung i tu ujung ni portibi on. Boasa didok mulai sian Jerusalem? Alai disi do huta ni angka sisean i. Disi do bapatuana, disi do namboruna, disi inangudana, disi ibotona. Parjolo ma ho marpanindangi sian i. Unang pintor mangarjangi tu Judea, tu Samaria, dohot tu ujung ni portibi on. Baru pe mangalangka tu lingkaran sentrifugal na paduahon, tu Judea, tu hombar balokta, tu tetangganta, teman sekantor, teman sejawat, dohot angka na hombar balok tu hita. Dung i mangalangka ma muse tu lingkaran sentrifugal na patoluhon, tu Samaria. Simbol ni kemajemukan, simbol ni pluralitas, simbol ni kepelbagaian, berbeda agama, berbeda suku, beda budaya, dan lain-lain. Dung i pe asa sahat tu ujung ni hasiangan on. I ma dalanta patuduhon naung tangkas hita dohot manghangoluhon hananaek ni Tuhanta Tuhan Jesus. Sekarang khusus untuk anak-anakku yang kukasihi. 1 tahun belajar lewat CD ini, apa dampak Minggu Kenaikan terhadap anak-anak CD? Saya membandingkan sejenak katekumen dalam budaya Yahudi waktu itu, yang sekarang kita namai CD atau marguru malua, tapi dahulu disamakan dengan istilah katekumen. Bagi orang Yahudi dan bagi kalian yang 58 orang, sedikitnya harus ada tiga makna yang kamu tangkap bila kamu sebentar lagi menyaksikan imanmu. Makna pertama ialah anak yang CD itu dianggap sudah sigap. dalam hidupnya sebagai anak-anak Tuhan, laksana tentara yang siap menghadap komandan. Kalau tentara berperang, meskipun dia orang Batak, dia tidak akan bertanya, "Marga Siburian do hamu?" Kalau dia tahu itu musuhnya, tidak ada waktu untuk bertanya, "Aek beha hulahula i hamu," ninna rupani, tidak. Tapi dia sudah memiliki waktu yang sigap melawan musuh, tidak ada lagi tawar-menawar. Hanya ada dua pilihan, lawan atau diperdaya oleh iblis. Maka sekarang 58 orang anak-anak Tuhan yang menyaksikan iman memiliki sikap yang sudah sigap menghadapi musuh imanmu. Musuh apa itu? Kamu tentu sudah mengetahuinya. Tapi kamu harus sigap melawan itu lewat firman Tuhan dalam kehidupanmu. Salah satu analogi yang sigap ini ialah melihat orang bangun pagi. Songon dia ma bohi ni jolma na baru dungo manogot? Anggo sigap bo ibana, nga pasti pintor marsuak ibana, bolongkononna ma santabi angka billok di Simalolong on. Terus dia berkaca. Tapi kalau dia tidak sigap, dia akan selalu bermalas-malas, duduk-duduk, matanya pun mungkin belum terbuka karena belum cuci muka. Hari ini tambah 58 orang anak Tuhan yang sudah sigap. Maka malaikat di sorga juga bersukacita, apalagi ayah dan ibunya maupun ompungnya yang mengasihi. Makna yang kedua, orang yang sudah sidik itu sudah memiliki senjata yang ampuh. Memiliki senjata yang ampuh dan siap untuk berperang. Tentu bukan berperang dalam arti senjata mekanik maksudnya, tapi senjata untuk memakai senjata yang ada padamu mengalahkan musuh yang tadi. Apa senjatanya? Firman Tuhan. Sehebat-hebatnya senjata, kalau itu tidak dipakai, senjatanya tidak berguna. Demikian juga kalian anak-anakku yang sidi, sebanyak-banyaknya ayat firman Tuhan yang kamu sudah pelajari 1 tahun, kalau kamu tidak pelajari dan pakai itu dalam hidupmu, sia-sialah firman Tuhan itu dalam hidupmu. Bahkan mungkin bila tidak kamu pakai, kamu akan diterkam oleh iblis itu sendiri. Sama seperti sebuah cerita, seorang anak raja yang dihadiahi anak harimau oleh raja. Lalu mula-mula bermain-mainlah anak raja ini dengan anak harimau. Anak raja juga tumbuh, anak harimau juga tumbuh. Tapi lama-lama anak harimau ini berpikir, "Ini kok beda dengan saya?" Maka berubahlah cara pikirnya. Ini rupanya bukan sekedar teman saya untuk bermain-main. Ini juga adalah makanan yang enak disantap, kata si anak harimau. Kalau lama-lama tidak kita jaga senjata itu dan kita tidak pakai. Lalu yang ketiga, katekumen atau sidi bagi kita memaknai bahwa setiap orang yang sudah sidi, dia sudah dewasa. Sudah mandiri. Salah satu yang paling kecil dalam hidup kita, apalagi di zaman di kota ini, anak-anakku sekalian yang 58 orang, kadang-kadang mandiri ini tidak diukur dari hal-hal yang besar. Mulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya bangun sendiri. Coba tunjuk tangan dulu, berapa orang di antara kamu yang harus bangun dengan dibanguni orang tua? Atau mandiri lewat hal kecil, misalnya melipat selimutmu. Jujur, siapa di antara kalian yang melipat selimutmu masih mama atau pembantu? Ya, kalau kamu masih harus selimutmu juga diatur oleh mamakmu, setelah sini nanti bertobatlah kau. Anak-anak yang sudah sidi itu dewasa dan mandiri dalam sikap dan imannya. Dan salah satu ukuran yang dewasa itu, mulai hari ini kamu sudah setara dengan orang tua, dengan ompung. Yang dimulai dengan perjamuan kudus. Karena perjamuan kudus itulah sebagai tanda bahwa kita sudah setara, mandiri dalam iman. Tapi jangan seperti di kampung kami. Wah, enak juga sidi ini. Langsung saya setara dengan bapakku, dengan mamakku. Lalu dia bilang, "Pak, minta rokoknya dulu." Supaya kita sama-sama. Apalagi sesudah saya hadir di sini bulan Februari yang lalu, Bapak Ibu, terutama anak-anakku di sini, saya meminta masukan dari parhalado agar tidak lagi ada yang seorang pun di antara kita merokok di gereja dan di pekarangan gereja. Apalagi gereja kita ini gereja yang sudah masuk ke heritage atau cagar budaya. Bukan hanya HKBP Sudirman lagi yang beribadah di sini, tapi orang lain juga. Karena melihat gereja kita ini nyaman, asri, dan bersih. Apalagi anak-anak muda, setiap hari Sabtu saya memang mengawal agar dibersihkan di kantor gereja, tapi seringkali sesudah malam Minggu pagi atau malam Senin, sudah penuh di situ dengan puntung rokok. Alai laos i ma jolo joujou tu hita angka amang dohot angka na doli-doli, dohot angka na marhamlet di gereja, tidak kurang harga dirimu sebagai laki-laki tanpa harus merokok. Ai anggo di huta nami tingki memang adong do sada ukuran kejantanan diukur dari merokok. Lalu ketemulah dengan banyak perempuan si mentel-mentel itu. Bah, berarti mereka lebih hebat. Jadi angka donganku na parisampean, tauji ma jolo pahusor-husorhon tu rohanta mulai sadari on. Mulai hananaek ni Tuhan Jesus on, subang ma marisap di HKBP Medan Sudirman. Amen. Ba molo ingkon marisap, ndang tartaonsa, ba diusahahon ma unang martimus sigaret. Jadi bukan itu ciri kedewasaan. Anak-anakku di sini ya, nah, sudah setara saya rupanya dengan orang tua. Lalu kalau bapaknya pulang jam 11, dia juga pulang jam 11, karena sudah setara dengan orang tua. Tapi setara maksudnya sikapmu, kedewasaanmu, kemandirianmu, termasuk mandiri berdoa, mandiri baca ayat firman Tuhan, mandiri untuk izin permisi Mandiri juga untuk pulang, mandiri untuk berdoa mau tidur, mandiri juga untuk berdoa mau bangun, agar Tuhan senantiasa memberkati kita. Khusus tu hamu angka amanami dohot inanami natoras ni dakdanak on. Adong tolu tingki janjimuna tingki tardidi. Jala huulakhon do i mangajarhon i tu angka anakkonta na manghatindanghon haporseaon on. Aek na so diingot hamu nunga do inonga nuaeng janjina i. Sada, dipangido rohanami do anakkonnami on tardidi tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Kita underline di situ, dipangido rohanami. Rohanami orang ketiga tunggal, ketiga jamak. Jala na mangido tu bagasan haporseaon i, na mangido nasida do orang tua. Hombar tu haporseaonnami. Lapatanna, songon dia ma mutu ni haporseaon ni amongga dohot inongga hatiha tardidi, tu haporseaon sisongon i ma dididi anakkonta i. Ibaen na sasintongna molo mambuat tardidi amang dohot inanta natoras, na parjolo dikoreksi i ma haporseaonna. Ai molo dipahami, tu bagasan na huhaporseai hami i do dididi anakkonnami on, lapatanna ingkon dipareso haporseaon ni amongga dohot inongga. Molo sai olo bereng-bereng amanta i tu inanta ni tetangga, lapatanna anakkonna i dididi tu haporseaon ni sada ama na sai olo bereng-bereng tu inanta ni tetangga. I do lapatanna nomor sada i. Manang molo olo misalna sada ina goit-goit tu amanta ni tetangga, lapatanna dakdanak i dididi tung haporseaon ni sada ina na sai olo manggoit-goit amanta ni tetangga. Molo olo muse dope rupani mambuat na so sibuaton, tu na haporseaon na sai olo mambuat na so sibuaton ma dididi. Molo sai muruk-muruk sada ama di jabuna, tardidi ma dakdanak i tu haporseaon ni natoras na sai olo muruk-muruk. Apalagi hita halak Batak on, pintor sai dianggap bo kehebatan on na muruk-muruk on. Hape anggo di Bibelta i na so boi mananda diri do on, na so boi mengendalikan diri do on, na so boi manjaga diri do on. Dung i janji na paduahon, marpadan do hami marsuru dohot manaruhon ibana tu gareja. Taingot ma jolo, mulai tardidi anakkonta on sahat tu saonari, beha diulahon do marsuru dohot manaruhon, manang na mewakili do, manang borhat sandiri ma ho, inna rupani. Dibahen i di bagasan tingki on pe dohot do natoras ingkon bertobat. Molo so diulahon ulaonna i, asi roha ni Tuhan, diampuni hita di angka kelalaianta i. Dung i na patoluhon, marpadan do hami manogunogu jala mangajari dakdanak i hombar tu lomo ni roha ni Debata. Manogunogu dohot mangajarajari. Dibahen i hamu angka damang dohot dainang, molo sude hita rap mangulahon i tong, i ma tong hapataran ni Minggu hananaekon di hita. Naek dohot semangatta, naek dohot ria ni rohanta mangulahonsa. Asa gabe angka anak na bisuk, na pistar, generasi Indonesia Emas 2045 sude si 50 halak on dipasupasu Tuhanta i.